ʻIa tārima-hoʻi-hia terā parau nō mātou, nō Paraʻamotu ātea. Nō te mea, ʻore anaʻe, e pohe atoʻa ia te pae ʻau fāriʻiraʻa rātere tō mātou mau Paraʻamotu. Tē peʻapeʻa nei te mau fatu hōtēra ʻutuāfare o te mau motu, inaha hoʻi te taiete manureva Air Tahiti teie, i te ʻoreraʻa e faʻafānaʻo i te mau tārifa māmā, muri mai i te ʻāvaʻe Tiurei, inaha hoʻi, ʻaita te taiete i fānaʻo atu ra i te parau faʻaauraʻa a te hau fenua. I te fare haʻapiʻiraʻa Te Tara o Maiʻao, ʻua fāriʻihia te ʻāmuitahiraʻa Fresque du Climat nō te haʻafaufaʻa e ārai tā tātou mau piahi i niʻa i te tauiuiraʻa o te reva, ʻaore ia te ahuraʻa o te paraneta. Tumu parau teie tā tātou e tuatāpapa mai i teie pō, nā muri iā Sandra Mama, tiʻa faʻaʻō i te haʻapiʻiraʻa Te Tara o Maiʻao, tā tātou manihini i teie pō. I teie poʻipoʻi ʻua tiʻa atu te faʻatereraʻa hau fenua a te peretiteni Moetai Brotherson i te taiete Brasserie de Tahiti, nō te fāfā i tā rātou raveraʻa ʻohipa, noa atu e ʻere i te taiete a te hau, e ʻaitauiraʻa rā nō te pāhono i te mau aniraʻa a te faʻatereraʻa. Faʻahoperaʻa i tā tātou veʻa nō teie pō, muri aʻe 25 matahiti i te haʻafaufaʻaraʻa i te mau vahine o te fenua nei, tē faʻaʻorehia nei te veʻa pāpaʻiraʻa Fenua Orama, hepohepo te manaʻo o te feiā pātana tei rohi nō teie veʻa pāpaʻi. Hōmā, tātou fārerei nei i teie pō, ʻia ora na, māuruuru ā tō tātou fārereiraʻa i roto i te veʻa parau ʻāpī nā tātou, e iritiraʻa i tā tātou nei veʻa tē tiʻa mai nei, te mau fatu hōtēra ʻutuāfare nō te mau motu, te tumu, ʻua haʻapāpūhia rātou e ʻita ʻo Air Tahiti e hoʻo i tāna mau tīteti manureva i niʻa i te tārifa māmā, ʻia tae i te mahana mātāmua nō te ʻāvaʻe Tiurei i mua nei. Te tumu, ʻaita te taiete i fānaʻo atu ra i te faʻaauraʻa a te hau fenua, DSP, Délégation de Service Public, ʻia parauhia nā roto i te reo farāni, nō te amo i te hōʻē pae o tā rātou mau haʻamāuʻaraʻa. Inanahi hoʻi e iritihia ai te faʻaʻiteʻiteraʻa nō te fāriʻiraʻa manihini, teie mai rā te pūʻohuraʻa a Tauhiti Toniwa Musan e ʻo Thomas Chabrol. 32 motu, Tuamotu, Maʻareva e Tuhaʻa Pae, tei fānaʻo i te faʻaauraʻa DSP a te hau fenua, mai te matahiti 2021 ra. Faʻaauraʻa tē hope i te 30 nō tiunu i muri nei. ʻIa ʻore te tauturu ʻia faʻaʻāpī ʻaore rā ʻia tūraʻihia, e ʻita te taiete manureva Air Tahiti e nehenehe e hoʻo i tāna mau tere i niʻa i te faito māmā, nā muri atu i te mahana mātāmua nō Tiurei. Nō te mea, tē tīaʻi nei mātou te tahi tuatāpaparaʻa i roto i te tahi taiete nō rāpae mai, nō te parau nō te mau manureva i ō tātou nei, i reira e nehenehe e haere i niʻa i te DSP ʻāpī, terā rā, tē tauaparau nei mātou e te taiete Air Tahiti, nāna e amo nei te parau nō DSP i ō tātou nei. ʻUa tuʻu mai ʻōna te tahi mau aniraʻa, tā mātou i fāriʻi, tē vai ra rā te tahi pae o te mau aniraʻa, ʻaita e nehenehe e fāriʻi, nō te mea ʻaita e tūʻatiraʻa i te DSP. I te ara, ʻua matara te faʻatianianiraʻa o tō tātou mau motu. ʻAita rā e roaʻa i te manihini i te tāpura i tōna mau tere, i Manihi, Mataiva, i ʻUa Pou, i ʻUa Huka, ʻaore rā i Raʻivavae e i Rurutu. Hau roa atu te peʻapeʻa nō te nūnaʻa e hiaʻai nei, e teretere nā te mau motu, e te mau rave ʻohipa nō te fāriʻiraʻa manihini. Tē hepohepo nei tō Mangareva i mua te parau ʻāpī, i te reo o te fatu hōtēra ʻutuāfare, e hoʻi faʻahou ā tā rātou fāriʻiraʻa rātere mai tei ravehia 20 matahiti i teie nei, fifi atoʻa tā rātou mau faʻatianianiraʻa ananahi. Nō te mea, i teie nei rā hoʻi rātou e niuniu mai iā mātou, nō te tāpaʻopaʻoraʻa tō rātou iʻoa, nō te mau parau faʻaearaʻa haʻapiʻiraʻa e haere mai nei, nō te ʻāvaʻe Tetepa nei, ʻāvaʻe Tiurei ānei, ʻātete, Tetepa. E teie nei rā, mai te peu e faʻaʻorehia terā tauturu nō mātou, e faʻaʻore-atoʻa-hia te manureva i te mahana maʻa. Nō te mea i te hora nei, e piti manureva tō mātou te hepetoma. Tei pāpū, ʻua faʻataimehia te mau rereraʻa manureva i roto i tō tātou mau motu, muri mai i te ʻāvaʻe Tiurei. E teie parau poto nā tātou mua i te tiripuna i teie mahana nei, ʻua tiʻa atu ʻo Pascal Haiti faʻaipoipohia Floss nō te hororaʻa i tupu i te ʻāvaʻe ʻEperēra i maʻiri, ʻo tei faʻahape nei iāna e ʻo Gaston Floss nō tō rāua faʻaʻohiparaʻa i te tahi parau nohoraʻa pāpū ʻore. ʻIa au te faʻaotiraʻa a te ture, 3 matahiti ʻōpanihia ʻo Pascal Haiti Floss e horo faʻahou i roto i te mau māʻitiraʻa i Papeʻete, e faʻahoʻi te tiripuna i tāna faʻaotiraʻa i te 19 nō Fepuare i mua nei. E i muri aʻe te putu poroʻi faʻataehia e te fare turutaʻa i te feiā pātana nō te mau tauiuiraʻa o te ʻāmaʻa RNS. Mua i te mau pāpaʻi veʻa i teie poʻipoʻi nei, i teie pae avatea, ʻua hoʻi mai te tiʻa faʻatere o te fare turutaʻa i niʻa i te huru e te faʻaʻohiparaʻa o teie ture ʻāpī, ʻa tīaʻi noa atu ʻia haʻamana te ʻāpoʻoraʻa a te mau faʻatere hau i teie faʻaotiraʻa. Faʻaroʻo mai tātou te mau tātararaʻa a Pierre Frébault, faʻaharuharuhia mai e Yann Roy. E te hiʻohiʻa ra, tei hea paʻi tō tātou vairaʻa, mai peu paʻi ē, tē vai ra tā tātou tuhaʻa ʻohipa ʻimiraʻa faufaʻa. I te hiti mai tō tātou tiʻaraʻa e rave ʻohipa, tītauhia ʻia haere atoʻa mai e faʻaʻite mai teie ʻimiraʻa faufaʻa tā tātou. Tē vai atoʻa ra i roto i te mau feiā, i roto i te ʻāfata tauturu a te hau fenua o te au taeraʻa, tē vai ra tā rātou mau pātana, haere atoʻa mai e faʻaʻite mai tē vai tā ʻoutou pātana. Mai te mea pāpū ra, mea haʻihaʻi roa te moni i roaʻa mai i roto i teie mau pātana nei, ʻaita ʻoe e faʻafifihia, nā te hau fenua ia mau te haʻamāuʻaraʻa nō teie tuʻuraʻa mai ia ʻoe i roto i teie ʻāfata te mau rave ʻohipa, ʻaita e fatu ʻohipa. Terā te mau faʻanahoraʻa nehenehe parau. E te mau feiā e hōroʻa tārahu ra tō rātou mau fare. ʻO te iho e fāito moni ē, mai peu, ʻua hau atu te 3 mirioni e 600 tauatini moni farāni i te matahiti, te auraʻa parau ra, ʻua hau atu te 300 tauatini moni farāni te ʻāvaʻe, terā tō fāito ra, e tītauhia ʻia ʻaufau mai ʻoe i te tuhaʻa. Mai peu tei raro mai ʻoe, ʻaita, ʻaita e faʻafifi, nā ʻoe noa, tāpeʻa noa ʻoe i teie moni. Terā, vaiiho tātou te parau nō te oraraʻa tōtiare i te pae o te haʻapiʻiraʻa i teie nei, mai te hora 8 i te poʻipoʻi tae mai i te hora 11 i te ʻāfa i teie avatea. ʻUa fāriʻi te fare haʻapiʻiraʻa tuarua te Taraumaiʻo i te ʻāmuitahiraʻa Fresque du Climat nō te tuatāpapa i te parau nō te tauiuiraʻa o te reva e tōna mau fifi. Taime mātāmua hoʻi teie faʻanahoraʻa faʻatupuhia i tō tātou fenua. Tumu parau teie tā tātou atoʻa e tuatāpapa mai i teie pō, nā muri i tā tātou manihini, ʻoia hoʻi ia Sandra Mama, tiʻa faʻaʻō i te haʻapiʻiraʻa te Taraumaiʻo. ʻIa ora na Sandra. ʻIa ora na Vaitiare. ʻAhani nā, tātara mai na ʻoe, taime mātāmua teie, mea faʻahiahia nō ʻoutou e fāriʻi i teie faʻanahoraʻa Fresque du Climat. ʻOia mau, ʻa tahi ra rururaʻa mai teie te huru i niʻa i te tumu parau a Rutei Mareva, te Fresque du Climat, e faʻatupuhia i roto i te hōʻē fare haʻapiʻiraʻa tuarua nui, e rururaʻa faufaʻa roa teie. Nō te aha? Nō te mea ē, ʻia ʻite tō tāua nei mau piahi, ʻia ʻite nāhea e pāruru i te paraneta. Nāhea e pāruru i tō tāua taimiti. Nāhea e pāruru i te Rutei Mareva. ʻIa riro rātou ei ʻauha ananahi. Teie nei te mau piahi, nehenehe parau ʻua hānere tiʻahapa rātou, tei ʻāpeʻe i te faʻanahoraʻa. Te poʻipoʻi, ʻua ruru teie nei mau piahi nō te feruri ʻāmui i te fifi nō tō tāua reva. ʻOia hoʻi, ʻia ahu pāpū te reva, e aha nei te mea e tupu mai i niʻa i tō tāua nei fenua. Tā ʻoutou mau piahi, tē vai ra nō te mau motu atoʻa mai rātou, ʻua ʻite ʻē na rātou teie faʻanahoraʻa. ʻOia mau, tē vai ra te hōʻē pae nō te mau piahi, nō te mau motu ātea. ʻIa hiʻo Vaitiare tāua, ʻua tupu teie nei mau fifi i tō tāua nei fenua. Te parau ānei nō te ʻuoʻuoraʻa te pua o tō tāua moana, ʻaore rā te peiuma, te pape miti. E hepohepo te taʻata ʻia tupu teie nei mau fifi. Tē vai nei, ananahi, nehenehe ʻo Rangiroa, ʻaore rā ʻo Tikehau, e ʻore faʻahou. E mea faufaʻa roa nō ʻia feruri ʻāmui tātou. E aha atu ā tā ʻoutou mau ʻōpuaraʻa i te fare haʻapiʻiraʻa te Taraumaiʻo? Te mau ʻōpuaraʻa, ʻua rau, ʻua rau. Nō te mea ē, tē vai nei te mau piha o tei ʻohipa nō te parau ānei, nō te pāruru i te nātura, te pāruru te moana, te parau ānei nō te māʻa, tei niʻa i ʻuteʻute, te parau ānei nō te utaraʻa taʻata, te viʻiviʻi o te Rutei Mareva, te tereraʻa o te pape. Teie nei ʻia hiʻo mai tāua i roto i teie faʻanahoraʻa Fresque du Climat, nehenehe ānei parau mau taʻata ʻaravihi teie i te pae nō te tiʻaʻauraʻa, i te tītorotororaʻa i te Rutei Mareva? E mau taʻata ʻaravihi mau rātou, e te ʻoaʻoa nei te fare haʻapiʻiraʻa, e te faʻatere o te fare haʻapiʻiraʻa ʻo Charles Ritani, nō te mea ē ʻa tahi ra, e te parau nō te pāruru i te fenua e parau faufaʻa noa, ʻia vai ra noa tātou e tiʻa ai. Sandra māmā, māuruuru maitaʻi iā ʻoe i te tāpaparaʻa mai tā tātou veʻa, e te pāhonoraʻa mai i te mau uiraʻa. Faʻahaʻamanaʻo atu nei au, e tiʻa faʻaʻō ʻoe i te fare haʻapiʻiraʻa nō te tarau mai ʻō. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru. Tarahoma, taime atoʻa nō tātou e faʻahiti mai i tā tātou nei ʻāpī māʻitiraʻa nō te ʻāpoʻoraʻa ʻoire 2026. Faʻahiti mai na tātou te māʻitiraʻa i Papeʻete nā mua roa. Roto i te ʻānaʻiraʻa o te mau tiʻa e horo nei, tāpeʻa mai tātou te parau o Temataʻi Le Gayic, e ʻere i te taʻata, e taʻata mātau maitaʻihia i te tiʻa poritita. Noa atu tē turu nei te tāvini i te tiʻa ra iā Tauhiti Nena, tē tāmau noa ra ʻo Temataʻi i tōna tiʻaraʻa e horo nō te māʻitiraʻa ʻāpoʻoraʻa ʻoire i Papeʻete, te iʻoa o tāna tāpura Tūtahi ia Papeʻete. ʻAita ʻo Temataʻi Le Gayic e hinaʻaro nei e faʻariro i teie māʻitiraʻa ei rāveʻa nō te tītau i te tiʻamāraʻa, rāveʻa rā nō te pāhono i te aniraʻa nā mua roa a te huiraʻatira. Jeanne Tinorua e ʻo Vaimiti Erlo. E ʻūʻuteʻute te reʻareʻa tā te tāpura Tūtahi ia Papeʻete arataʻihia e Temataʻi Le Gayic i tāpeʻa nō tāna tīteti māʻitiraʻa ʻāpoʻoraʻa ʻoire. Noa atu ē, ʻaita i roaʻa iāna i te parau turu nō roto mai i te faʻatereraʻa a te tāvini huiraʻatira, terā rā, e mea rahi te mau pou nō te pupu nīnāmū nō Papeʻete i muri iāna. 99 i niʻa i te hānere o te feiā o te tāvini huiraʻatira e faʻaea ra i Papeʻete tē turu atu nei i tā tātou nei pupu Tūtahi ia Papeʻete i roto i teie nei māʻitiraʻa. Tāʻu i parau i te peretiteni Oscar Temaru, haʻapaʻo maitaʻi, e ʻere te māʻitiraʻa ʻoire e māʻitiraʻa nō te faʻatiʻamā i tō tātou nei fenua, ʻaore rā e māʻitiraʻa ʻāpoʻoraʻa rahi. Teie nei māʻitiraʻa ʻoire, e māʻitiraʻa teie nō te hiaʻai o te nūnaʻa i roto i te mau mahana tātaʻitahi. Te feiā pātana, feiā ʻāpī, mau mero nō te mau tāʻatiraʻa i te vai atu ra, tei faʻaoti mai te matahiti 2024 ra, e ʻāpeʻe ia Temataʻi Le Gayic i roto i teie hororaʻa tāvana. Te faʻahoturaʻa i te ʻoire, te haʻamaitaʻiraʻa i te oraraʻa o te huiraʻatira, mā te haʻafaufaʻa i tō rātou manaʻo, te tautoʻoraʻa ia a teie taureʻareʻa 25 noa matahiti, e ʻo tei riro na ei iriti ture ʻāpī roa aʻe nō te Hau Repupirita Farāni. Tā mātou e parau nei, Papeʻete e ʻere te pū noa o te ʻoire, tē vai ra ʻo Fāriʻi Piti, tē vai ra ʻo Titioro, tē vai ra ʻo Mission, tē vai ra ʻo ʻOrovini, tē vai ra ʻo Tipaerui, mea tiʻa e haʻafaufaʻa i te mau aroā nō Papeʻete, nā roto i te haʻamaitaʻiraʻa i te parau nō te tautururaʻa i te mau tāʻatiraʻa, tautururaʻa i te mau tamariʻi nō te mau feiā ʻāpī. Te ʻārutaimareva, te faʻaʻōhieraʻa i te hahaereraʻa taʻata, te haʻafaufaʻaraʻa i te mau tuhaʻa fenua fatuhia i te ʻoire, ʻaore rā, te parau nō te nohoraʻa, te mau ʻōpuaraʻa rarahi ʻo tei tāpurahia i roto i te puta faʻanahonahoraʻa ia Papeʻete 2045, e ʻo tē vauvauhia i teie mahana māʻa 7 nō fepuare, i te fare haʻapiʻiraʻa a te tāʻatiraʻa ko Mentong. I muri mai ia Papeʻete, tē roro ā tātou i Faʻaʻā, ʻua tupu te vauvauraʻa tāpura a te pupu ʻāmui tātou nō Faʻaʻā, arataʻihia ra e Moehara Tupana, tiʻa o te pae autonomie, tei ʻāmui e te tahi atu mau tiʻa o te pae tiʻamā, rātou tei faʻaoti e horo nō te haʻamaitaʻi i te oraraʻa o te nūnaʻa nō Faʻaʻā. Faʻaroʻo mai rā tātou tōna mau manaʻo ʻo tē uiuihia atu e Hoanui Atuahiva. Te mau tāpura ʻohipa, tē vai ra, tē vai ra, ʻaita e pou tāpura ʻohipa e nehenehe e faʻatupu i ʻō nei Faʻaʻā nei, i ʻō mātou nei, te mea mātāmua tāʻu i hinaʻaro, ʻia faʻaora ia ʻoe Faʻaʻā. Te reira te fā mātāmua, ʻia faʻaora faʻahou, ʻia hōroʻa faʻahou i te faʻaturaraʻa i roto ia ʻoe Faʻaʻā, mai te peu e tuatāpapahia te mau tāpura ʻohipa, tē vai ra te parau o te pehu ānei, tē vai ra te parau o te mau ʻanimara vai ʻōtare noa, tē vai ra te mau tumu parau, tē vai ra te mau faʻanahoraʻa e nehenehe e faʻatupu, nō reira tē ani ra vau i te nūnaʻa nō Faʻaʻā, ʻia tiʻaturi mai, nō te mea, ʻaita nā rātou, ʻaita atoʻa ia mātou. Terā hina te atoʻa manaʻo e ʻōpani roa i tā tātou ʻāpī māʻitiraʻa ʻāpoʻoraʻa ʻoire 2026. E nō te faʻahoturaʻa faufaʻa i tō tātou nei fenua, faʻahiti mai na tātou te parau o te taiete Brasserie de Tahiti, ʻua tiʻa atu te peretiteni Moetai Brotherson, nā reira atoʻa te faʻatereraʻa i te poʻipoʻi nō te fāfā atu i te huru o tā rātou raveraʻa ʻohipa pāpū, e ʻere i te taiete a te hau, e riro atoʻa ra i te pāhono i te aniraʻa a te hau fenua. Teie mai rā te mau tātararaʻa hau atu a Naya Bennett. Pia, pape monamona, pape inu ānei, e roaʻa i taua taiete e nā 430 rave ʻohipa i te 480 mirioni rītera i te matahiti hōʻē. Mau nūmera faʻahiahia teie tē roaʻa i te haʻamaraʻa atu ā i au te hinaʻaro o te huiraʻatira. Derrière moi, il y a le logo Made in. Muri noa mai iāʻu, tē vai ra te tāpaʻo Made in Fenua. Tā mātou e hinaʻaro nei, e ʻia monohia te mau poroʻiraʻa i te ara, e te mea hāmanihia i ʻō nei. E mauihaʻa teie e vai nei i ʻō nei, e ʻo tei roaʻa i te tūraʻi atu ā. ʻAita te faito hopeʻa o teie fare hāmaniraʻa i naeʻahia. Mai te peu e iti mai te poroʻiraʻa, rahi atu te hāmaniraʻa i te fenua, e rahi atu ā te faʻatupuraʻa ʻohipa i ʻō nei, te auraʻa, mea maitaʻi nō te taʻatoʻaraʻa. Ce sera bon pour tout le monde. Mai te peu tē tūʻati nei te faʻatereraʻa o te fenua i niʻa i teie hiʻoraʻa ʻimiraʻa faufaʻa, tē faʻahiti atoʻa nei rā i te hiʻoraʻa a te ea. Inaha, 70% o te feiā paʻari o te fenua e mea pōria, e fātata 40% o rātou e maʻi pōria. Tē vai ra te tahi ʻōpuaraʻa faʻatopa te faito o te tiota i roto i teie mau pape monamona tā tātou e inu nei. E tē vai ra te tahi mau feruriraʻa e te parau nō te pape i roto i te mau taʻamotu ātea. E varavara te pape e nehenehe e inu, e tonohia teie pape i roto i teie mau taʻamotu, ʻaita rā e navaʻi. Tā rātou e hinaʻaro e haʻamaitaʻi faʻahou. Te pape faufaʻa mātāmua atoʻa ia teie a te taiete, mai te peu ʻaita hōʻē noa aʻe fifi fārereihia ra e rātou nō teie taime, tē feruri aʻena ra rātou i te huru haʻaputuraʻa i tītiʻaraʻa i tā rātou pape, inaha tē vai ra ānei rātou i niʻa i te mau haʻaviʻiviʻiraʻa i tupu nei i roto i te ʻāfaʻa nō Punaruʻu. Terā, e mai te mea ra tē hotu ra te taiete i te tahi pae, ʻāreʻa rā i te tahi pae, tē ʻōpani nei ia i tōna mau ʻūputa, parau hepohepo nō te feiā e taiʻo nei i te puta Fenua Ora mā, e faʻaʻore-roa-hia te piaraʻa o teie veʻa pāpaʻi, ʻo tē haʻafaufaʻa ana i te mau vahine o te fenua nei, hepoheporaʻa nō te mau rave ʻohipa, inaha hoʻi, e feiā pātana anaʻe te rahiraʻa. ʻUa fārerei atu tō mātou pāpaʻi veʻa Tauhiti Tony Wamusan iā rātou, teie mai te pūʻohuraʻa. Neneʻihia te veʻa mātāmua i te ārea matahiti 99 ra. E veʻa teie nā te mau vahine. Tu veux, moi, quand j'étais jeune avec Adriana 42, bah si, c'était en 2008. Te parau o te hōʻē vahine, mau rāveʻa faʻaʻapu ʻaore rā hāmaniraʻa māʻa haere roa i niʻa i te faʻaneheneheraʻa taʻata, ʻua pāpaʻi mai nā ʻo Isabelle Lesourd, pāpaʻi veʻa teie, e rave rahi taime e tae mai te mahana. ʻAita te mau tumu parau i taui rahi, ʻaita atoʻa te poritita o te veʻa i taui, ʻia haʻafaufaʻahia te parau o te vahine māʻohi. Il y a eu, au bout de 10 ans, à peine 10 ans, le passage en couleur. Rahi te mau taʻata e tōroʻa ʻohipa rau. Tā mātou, te pupu ʻohipa, i fārerei i te roaraʻa o teie mau matahiti ʻohiparaʻa. E teie, hōʻē o te mau vahine pēni hōhoʻa mata. Du coup, sur Peau Éveil, là, cette mode-là, j'ai fait le maquillage uniquement. Maoti teie veʻa i ʻitehia ai te ʻaravihi o Meryl Rouget i roto i te ʻohipa hete. Mais j'ai eu de la chance que, à partir ʻUa fānaʻo atoʻa vau i te tau Edmond Tran. Nāna i tūraʻi iāʻu i niʻa i te faʻaineineraʻa o te hōʻē pātaraʻa hōhoʻa. ʻUa ʻite ʻōna tōʻu ʻaravihi i te ʻohipa pēni hōhoʻa mata. E mea nā reira vau i te pārahiraʻa i niʻa i te tahi atu mau tōroʻa. Était là et Roto te pupu feiā pātana, tē vai atoʻa ra ʻo Lucie, tāna tuhaʻa, te taiʻo faʻahouraʻa te mau pāpaʻi e te faʻanahonahoraʻa i te mau hōhoʻa hou te piaraʻa. Nōna atoʻa e ʻere te mea ʻōhie te faʻaroʻoraʻa te parau ʻāpī, e tē ʻore nei te veʻa pāpaʻi, tāna i ʻite i te paʻariraʻa, mai te hōʻē metua vahine ra te huru. Que c'est toujours dur de ʻAita tā mātou e ʻohipa faʻahou, hōʻē ā ia veʻa pāpaʻi hau teie e faʻaʻorehia nei. E ʻere iho ā i te mea ʻōhie i te faʻaea i teie huru pupu ʻohipa, hau roa atu e vahine e tāne atoʻa teie taiʻo nei te veʻa. I mua i te teimaha o te hōʻē taiete mai teie, ʻua faʻaoti te mau ʻona i faʻaʻore te veʻa pāpaʻi i muri mai, 25 matahiti tāviniraʻa i te mau vahine māʻohi. Terā hoʻi mā, hope atoʻa teie veʻa nā tātou, faʻaea noa mai nei e Ātino TV, roto mā te mea iti tā tātou veʻa reo farāni, haʻapaʻohia mai e Sophie Gebel, ananahi pō, nā Jeanne Tino Rua e rauti mai tā tātou mau veʻa hopeʻa hepetoma, mai te peu te tāmāʻaraʻa ʻoutou, ʻia maitaʻi tā ʻoutou nā tāmāʻaraʻa, fārerei ā tātou ā pō Monirē, te aroha ia rahi, pārahi, ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.